üks mitte vähem oluline, aga võib-olla sisearhitektide seas mitte väga populaarne valdkond on eluruumid. Oma kogemusest võin öelda, et kodude tegemine ei ole absoluutselt lihtne ülesanne. Et ta pigem võtab rohkem aega kui avalike ruumide tegemine. Seal minnakse viimaste väikeste detailidele välja. Ja me otsustasime, et me tahaksime selle valdkonna, ütleme siis selle kategooria eraldi välja tuua ja tunnustada inimesi, sisearhitekte, kes seda ruumi ühendunult lahendavad. Meil selle objektiga ja enamus objektidega tegelikult, kus antakse ikkagi suht vabad käed, on alati võib-olla see lähenemine, et tegelikult see on ikkagi kunst, mis me teeme. Et see võib kõlada nagu naiivselt, aga tegelikult see on, et me üritame teha midagi nagu erakordset, et see ruum, mida me loome, tegelikult võiks tekitada emotsioone, et talle nagu jääb see meelde. Et selle korteri puhul oli ka, et me tahtsime tekitada sellest helget ruumi, kus inimene, ta tuleb koju, ta tahab siin vabaneda siis kõigest, mis teda nagu päeva jooksul on nagu ümbritsenud. Ja see on selline nagu puhta mõtte koht ja see ongi selline puhas ja selge ja klaar, et siin sa nagu puhkad hästi nagu välja ennast. Selle korteri puhul võib-olla kõige keerulisem oligi nende valgete toonide kokkuajamine. Et kõik materjalid, kui nad on valged, et nad tegelikult ei ole ühte tooni valged. Algusest peale oli tellija soov mitte kasutada võib-olla sellised traditsioonilise materjale, et puitpõrand, keraamilised plaadid ja tänu sellele siis leidsimegi materjali, mis on siis valatud epopõrand. Tavajuhtudel seda ikkagi kodudes inimesed ei kasuta, et on ikkagi selline tööstuslik materjal, kuid siin korteris mõjub ta just sellise väga puhte ja kliinilisena, et kuna me tahtsimegi luua seda puhast fooni, mille peal siis kogu see mööbel ja kunst saaks esile tõusta, siis siia korterisse tundus see nagu ainuõige valik. Algusest peale oligi selge, et siin on enamus on valge. Ja siis meil kuidagi kujunas välja see selline mingi virsik ja roosa ja siis tuli juurde see selline värske roheline, mis tundus nagu eriti loogiline, sellepärast, et aknast välja vaadates siin on kõik roheline männimets. Et, ja see männimets, ehk siis see vaade aknast hakkas nagu hästi suurt rolli mängima selles kontseptsioonis ja selles sisekujunduses. Talvel siit välja vaadates on kõik valge, see korter on valge ja siis meil on maas see roheline vaip, siis on selline tunne, et kaob ära see ruumide vahel piir nagu. Ja suvel on jälle vastupidi, et siit aknast paistab see roheline männimets, siis on selline tunne, et sa oled kuskil galeriis ja et aknast siis paistavad noh, mingid kunstiteosed. Vorm ja ruum, mille loomisel on lähtutud sellest, et ta ajas ei moraalselt ei vanane. Seal tekib jah vahe ka selle vahel, et kas ma lähtun oma töödes hetketrendidest või ma katsun luua midagi sellist, mis läheb korda ka hiljem. Üldiselt me üritame teha interjööre, mis ei jälgi mingisuguseid trende, vaid ta oleks ikkagi ajatu, et aastate möödudes ei tekiks tunnet, et midagi oleks nagu valesti või midagi ei sobiks. Et siis ikkagi... Sest jah, et mõnikord on mingite suurema eramu- ja villaprojektide puhul on see, et see objekt ise... Me oleme siin paari objekti endast, 2-3 aastat teed ainult nagu sisearhitektuurset projekti ja kui sa selle aja jooksul jälgid, ütleme, neid trende, siis selleks ajaks, kui see maja valmis saab, siis tegelikult on vana moodne nagu. Et ega me üritame ikka tellida, et tavaliselt seda maha tõmmata kõvasti. Et kui tellijad ikka tahavad, nad ikka teavad ju, vaatavad ikka ajakirju ja ikka vaatav internet ja siis tegelikult on noh, seda trendipõhist asja ikka liigub nagu hästi palju. Et siis me tegelikult üritame nagu hästi palju seda nagu maha tõmmata, et pärast on nagu kõik õnnelikumad, kui see interjör on nagu, sükke, nagu aegumatu joonega.